लागावगासिनो खामानियाव दिनै औवा दानदों औवा न' फिसा खामसालि बानायना होनो नागिरदों आरोना सासे मानसिनो सासे बोराय मानसिनो जों औवा दानदों आरोना दायो नै जायाखै दाहाय दाबो नायलांबाय था नोंथांमोना नुगोन आरोना जयैनो जों माखासे मानसिफोरा ज' ओंखारनानै खामानि मावना होनो नागिरदों आरोना नायलांबाय थादों नोंथांमोना अब्ला नुगोन मा खामानि ना न' उखुम बेरा होनो नागिरदों आरोना नायलांबाय थादों मोनबाय मा दोङो दै थुदो थसे लाबाय रुवाखौ थसे लाबाय थांनोसै दायो गाइसमोन biराद मावदोंलै औवाया नै जेबुं बेयाव नांगोन नै न' मालिकआ बेनो जोंहा जाग्राया मा होगोनलै साहा लोंनाया जाग्राया मा होगोन होद बेदर लायदो बेदर जोंहा मुला बसा बिनिनो न' बिखौ बनायगोन दायो जों नै बे औवा गोबाखौ बेलेगथिं दोनथ'नोसै बेयाव खामसालि ओरै हा ओरै खामसालि बेयाव ओरै ना खामसालि बारान्दा होगोन दा नोंहा न'आ बारान्दा होगोन आरो हिनजावखौलाय माला लागोन हिनजावा माला लागोन लाला न' जाखांबोला लायना होफैनोसै माहा मोननो ना आथिं बुजाबनायसो ना गैला जाला नै बेयाव हारसिं थायो आरो बे सङो जायो हारसिंनो खबाइ गोनां ना खबाइ गोनांखौथ' मिथियोना मिथियाखै मानसिफोरा खबाइ गोनां गोरनायाव आरोना गोरनायाव गोनां दानजेनबाय आरोना ओरै सुनानै बेयाव बनायसिगोन अखा फैबा जोबोद खस्थ' जायो आरोना अखा सिंफोराव थांजोबो न' सिंफोराव नै थिङाबो लोबेदबाय दा बेयाव बनायनानै फैसिगोन आरोना नायलांबाय थादों नोंथांमोना लागावदों जोंहा बसा लान्थिथि सान्दुं गोसायाव लागाव गिदा गिदि औवायालाय नै दुखिया मुलानिया देन्जार न'आ नै खतरनाक बे मा दोङो लाल साहा बर'नि दावाइ 12 मास फैसिगोन आरोना मुला बसा जाहांबायमोन अखासो हाना होलायबायना थांलायबायलै अखाया
Was. Jalan mula. Mula nuap. Gelum baik dah ba. Buria. Jalan mula bosan wa. Ni kamsali ko ni ya. Rồi đó. Rồi. Rồi, ao được hay. Khá đi. Beriya, jago mendau bisa samu jang semen. Astaga, kasir lale mula. Rambaran dia bar kilo jojasian. Nah, mawa di menke, barang dah boleh nane. Mawa di menke. Mujang mundang. Wah, astaga, muja jasin na, barang dia ujone. Korom baba ram jasin. Biting ba? Biting boleh na ladu nau. Hajrah nane. Kirpal bay dia hajrah humde sir keba. Hajrah ladu hajrah. Oke, udah sih file gar lai si lai lai isi sih. Coba irna. Ini kang bay ni coba. Ibu kira kata nak bay, coba gila. Hasib deng sih, hasib deng. Oh, berdua apa ini? Oh, ni hasab apa ni ya? Roh, ni sam lengbay mulanya. Jauh ini yau. Kayak kerja. Oma bisa lah mana parti japan sidang. Oma bisa apa kau nak lain ni? Nengi nuo. Nama ini. Ya, nak kau lebih di kemana ni? Borian nubai na, dah pasal. Borian nubai. Saya lengge saya. Bici macam apa jago man? Wala mati nak hogan ada ronan na ni. Alang si. Tahu. Saya aku tahu. Yo, lagau. Mula nuwa sigau ini cuma nu boleh nak nengner na bikku. Rai bikku boleh kan men bi bai men. Kayak gedan boleh pindah ke bayar na daya. Nuwa tu ni. Di tanggra jauh nadi kerana boleh bici. Jauh bayar daya oka sarson lah. Barpur pui babu isiaran biasa thani nuwa batu bi gaya ban. Bi gaya oka beri sarson juga benar na biha. No singo. Oh, bữa này không biết nó, đây nô thằng xe, xì brang, xì kha, cái là nó phi về, chừng hành mới nó, nó cầm xe cái bữa này về đây giúp với, ô phi lấy cái lấy ô khá xì chụp lấy cái lim đi xì lấy về, guys mình phi được, tôi dùng xe nó, không mà nhau giúp về, đủ cái số lượng số ram thành xí đấy, tin thôi bye bye.